program hi dâk 6 la kibawl ahi. Program hi pan dingin kisa phot i tin. Tuni hun tiang ah, zia tiang ei puitungtu hi Pathian ahi, masa'n Pathian chu chawi in um hen la. Amen. Hun patna ding uh le hintin Pathian chibai bûkna'n Bible mun khat sim ing ka tin. Khamthu pakhatna bung 29, châng 11 a kipat in 13. Aw Lalpa, letna leh thilhitheina, lopina, zawna leh lalna zosia chu nang â ahi. Van a thil um zosia leh lei ah thil um zosia hile nang â ahiu. Aw Lalpa, lenggam zosia nang â ahiu a, thil zosia chung ah sâng pen ah chawisâng la hi. Hausakna leh zaumna nangma ah kipat ahi'n, bangkim chung in vai la hawm hi. La khut ah thilhitheina leh hâtna a um in, la khut in mi zosia letna leh hâtna la pe thei hi. Tu'hin ka Pathian uh, la kiang ah kipâkthu gen in la min lopi tak chu ka chawihoi uh ahi. Amen. I hunte haw Pathian khut ah kikolsakna ei neipiak ding AS pa chial ing ka tin, ama'n pauchapna ei neipiak dingin, tua chuleh program ban ban chia ding kisai ding tun AS pa ko. Ṭawngṭai u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaitu, i kohhran ho hmasawnna kal zel ah, a chhungah hian nang i cheng a ni tih kan hria a. Min enkawlna leh min kaihhruaina te, min awmpui zelna avang te hian lawmthu kan hrilh a che. Tun hei, tun hnaiah hian Manipur Area Choir te pawh zaipawl ṭha thlanna a ṭha ber lawmman pakhatna dawngin hun an hmang a. Chungte chu Lalpa i malsawmna avang a ni tih kan hria. Heng ṭhalai rualte, KKP a kan hotute, min kaihruaitute inpumkhatnate i pe a. Vawiinah hian khawvelah chuan lawmman kan phu lovin min pe hi lawmthu kan sawi. Chumi avang chuan zaninah hian lawmthu sawina, Thanksgiving Fellowship Program tiang hian chawpchilh takin kan ruahman a ni a. He program-ah hian Lalpa Thlarauvin min pawl la, kan hun hman turte kan zavai hian i kut ropuiah kan inhlan thar leh a. I fak la kan sakte hmang hian nangin min pawl ang che. Lal Isua hmingin heng hi kan dil e. Amen. Amen. Secretary, ko i ti ten tuni tau hun ah i kimat zak ding dante i tai lang, chuleh hetsak ding poimaw um i chun, hun hun ei ding secretary ko i ti. Pawn pha te ti, ei pi, tun ta hun a ni tawh bang. Pawl khawm te, ni zik masa Lalpa kiang kipakthu te hi. Tun ta Thanksgiving service i nei nau hi, puitu in Pu Thangtinlun, Assistant Leader, KKP ahi. Chun speech hi Leader, Reverend C. Larinliana kipat le Pu S. L. Robert, Conductor MSC kipat um intin, cheng chu i mai ding ahi, chun la sak khawmnate, fellowship, la sak khawm ah kipawlkhawmna i mai ding ahi, a dang chu. Tuni hun ah refreshment ei tupi hi, zia tawhbang program i mat theina ziak uh hi, office lam ah ES te leh coordinator te haw i panlâkpina zal ziak un tawhbang program hi bawl thei hiu hi, ziakin amau chung in kipakthu i va gen hen la. Cheng chu secretary pat phone thei hen la. Tuni hun ei program nei dingte haw i he tau a. Program ban a chia masang in introduction lei kawm in, Central Committee lam a pat ah hung zosia, a masa'n hung dinpi lo leu phan e, mi bangzat mawng mawng chu kawm. AS tawh coordinator le dinpi leu maw, ex officio hi. Kipak um e hi chu pi u le. Kipak um khawp mai a, tam zate, kipak um te a. Chuleh area choir hi tam masa a la pang member te si kha ve hung dinpi leu chung phan e. A ban ah tam khat. Kipak um e, kipak um a, Manipur area â ding ah kisuanpi tâk thei ding ah Pathian in ei puihuai a, tun tau hun in le Pathian in ei puihuaina jal ah ama chawi, late sakhawm ama pâk ding hiu a. lunggil tak in Pathian pâk in Pathian lopina chan theina ding ah pan la dingin va kichial hi hen la. I bawn un, ding i tin un, Christian Labu ah khan, Lalpa pengkul a kiphet a ti kha, sai tin, 193na i sak zaw phat ahileh, conductor ah kipat in thugenna report nei dan lang, ama pat in thugenna ngaithai tin. Zia zaw phat chule la pawl a la ngaithai tin, area group a tam masa zawte, tam luite pat in ngaithai tin. Chuleh, kipâk thugenna short speech leader pat in ngaithai tin. Zaw phat leh, tam thakte pat in Pathian chawihoina la pawl ngaithai tin. Chuleh a ban chu i leng un Pathian pâk a la sak khawmna chu tichun, na sunzawm to ding kisa dingin i va kihetsak hen la. Tu'in i bawn in dingin Pathian chawihoina, Lalpa pengkul a kiphet a ti la. Tu'hin choir conductor thugenna. A masapen in tuni hun pha tak mai, kipâk um tak mai siampiaktu Pathian kiang kipâk a masapen in ka va gen hi la. Tuni hun a hin gen thiam lo ka hi, ka gen di hi. Program ka mu khan short speech a kiti bang gen ding ei diam ti chu ahi veng vung mai a. Ahinla, zia hun kipâk um tak mai ka channa hin, kipâk thugenna hun in va mang ing ka tin, masapen in, chuleh tu tak ka lungbuaina ma ma khat chu, tu a term a conductor Pathian ka hi zom ziak ahin, term masate le conductor ka hi ziak khan ka thugen dan a pat kha, a ngaidan a la thiam lo leh a ngaidan kha hak kha thei ziak khan, thugen thiam lo ka hi. A copy ziak ahin, hung ngai thiam diu intin. A masapen in, EAS Administrative Secretary, Reverend R. Lalhmingsanga chung ah hin a masapen in, ningkum ah Area Choir termte a bit tak mai ma ti phot ing ka tin, ningkum ah Area Choir termte kha ei ngaisak ma ma in, ka heu a, Synod khawmpi a te haw in ti khan, la sakna thei ding, term, ningkum term hilo a, a masate kha, term masa zawkte kha le Synod khawmpi a la sa chi hilo a. A kinon ah Synod khawmpi a la sa chi ti kha chu thil haksa ma ma ahi ziak khan hile le, EAS in pan ei lâkpi a tichun, kipâk um tak mai in Synod khawmpi in, Pathian chawihoina'n experience hoi tak mai, mi gual in va thiam lo le le, bang hem, la pawl lam ah masawnna a hung khâk thei leh ti in, Pathian chawihoina la hoi tak in ka kisalop thei a, EAS panlâkna ahi, lungdam um ka sa tak zet u. A masapen in EAS pa chung kipâk thu ka va gen le la. Chuleh, ningkum termte kha, Mizoram ah hin ni ve, Pathian lopina jal in EAS te doisakna jal in ka chia kha u. A masa zawk kha, EAS masa Reverend C. Zorammawia, Pu Mawia um lai kha hi, Dawrpui Centenary mang ding ah khan, ama kha hun khat thugen a chang ziak khan, choirte masawn theina leh mi chawndan, mi khandante haw het theina ti kha leh ti khan, ama le ngai tak mai in, ngaikhawk tak mai in Area Choirte kha hung pui a, chuleh kochuam chuam chuam a hung fangpi a, ti mai tin Area Choirte masawnna tak tak, khantona va kimu thiam ngei in, ama hung talo le le Pu Mawia chung in kipâk thu ka va gen hen la. Chuleh Synod khawmpi ka chia u khan, mun chuam chuam tho in, kochuam dinte a lemchâng châng in, nasep ah, Pathian pâk nasep ah, la sakna ding ei hung galpiak u, kipâk um tak zet a. Chuleh, chia masak hitaleh, ei puitu, leader, tu leader, Reverend C. Lalrinliana, hi, ama kaihuai guide in khan ka chia u, ama chung in kipâk thu ka va gen hen la. Chuleh, coordinator, a la pawtdok ta hita hen la, tu ah, chu zing lai coordinator hitaleh, a chung in kipâk thu ka va gen a, Area Choirte hung chasawt khoi thei khop mai u. Chulo ban ah chun Central Committee, a luite chung in kipâk thu ka va gen nuam kit a, a luite hi, a thakte hi, hung sawt lo ding ti khan gen mai ka tin, a luite hi, a thakte hi, Central Committeete hoi tak mai in ei kaihuai u, choir convenerte ahi u. Chulo ban ah chun, choir memberte kipiak zawna leh, conductor a za thup thiamnau leh, thusawt thiamna jal u tuni hoi tak mai kimu thei hi, chawihoina i mu khâk ngailo. Keima mimal tak a ding chu ka pu lo, ka chan gual lo ahi. Area Choirte, memberte kipiak zawna leh lawipate, pastorte ka leh, chulo ban ah chun a poimaw ma ma, i choir, Area Choir a ding ah chun kochuam mipite pauchapna, ti ahi. Kochuam mipite'n le theidan chiat un pauchapna hung delzui ti a kihe. Tichun tuni hun tiang kitung thei hi. Pauchap piaktute haw le tu maban i chia zelna, term thak a ding ta tu'hin, term thakte â ding hin le pauchapna in tha tam lo hung delzui zing uh hi ka doisak, a hung delzui zing uh hi kochuam mipite kiang ah ka vak dot nop ahi. Tu sâng leh hoi zaw leh pha zaw ah hung pasot to zel dingin ka hung chial a. Zia lo ban ah chun thil jat chuam chuam, la lam tawh kisai hin, bang hem, check haw siam ding hitaleh bangma kim a, ei mapuitute chung in a min uh chu lam khel ta pua'ng ka tin, chung in kipâk thu ka gen a, check ei bawl piakte hitaleh, la zia ei ngaitua piakte hitaleh, bangkim ah, la lam ah pan ei lâkpitute chung in Pathian min in kipâk thu ka vak gen hi la. Tuni hun hi lopi tak mai gen di le, ka vak he zing pua, gen di dan le ka buai a. Hi ka chun kipâk thu genna hun ah kim tak mai a vak gen seng lo hi ziak ahin, zia chu ka vak mal intin, tuni hun hoi tak mai, electoral a luite haw le, chun ka chun ka vang u, damlona ziakin hung theilo hi pakhat, pani vel hung theilo, cardiac association kim thei ta puai in, a dang ching convener lui ahi hung thei a, chun kipâk thu lo gen a, ti gual a, electoralte, term luite hitaleh, term thakte hitaleh, office-te'n ei ngaikhawk tak mai a, award i dongte, zia award dong ding ahi kisingsa ahi pua, ei chu Pathian pâk ding ah chawihoui ding ah, Manipur Area Committee in a hung siam a, ama chawihoui, ama kipâkna kuang ah Pathian in i lampi ah chawihoina dong ding ah ei siam hitin, ka tel ahi ka chun i pu lo chung in a i don hi, eimau chapona ding hilo ah Pathian lopi tak siam theina hi ei thei dingin, tuni hun ah i thil don hi, prize dong ding ah la zil sek i pua, Pathian chawihoui ding ah zil sek i u, zia hi kuang chun Pathian in chawihoina dong ding ah, zia lampi haw zing lai chun ei piak ahi, ti in, ka pom a kingaidan, kei la dan ah chu zia ka chun, te award ah Pathian chawihoui theina dingin, Pathian malsawm chiat ta hen ti chu, short speech ah ka vak gen thei la, ka gen kit um chun kingai thiam tiu, ching chu hi aw, kipak e. Ka um a, conductor pat in pau thute chung chung gen ngai ta zaw. Tu'hin term masa zawte kipat in Pathian chawihoina la la ngaitha i tin, zia zaw phat chuleh Pathian kiang kipâk thu genna le nei ding kisai ding hun ta hi. Tu'hin amau umna dingin ko tiu. Lalpa chu ka hatna mêltute â dingin, ama a pat thilpha la sam ngei pua'n a. Pathian mit naucha gual a ei vêngpitu, a thalim lua in ei sêltu zel hi. Lalpa hinna lam kawkmutu hi, felna pilna kim neitu ahi. Lalpa chu ka hatna leh ka phaw ahi, ama ko ding le nam a têl mite chu. Lalpa hawl a bêltute â dingin, ama a pat thilpha la sam ngei pua'n a. Sakkhawm lona a sawt lai in ngaina um ma ma ing a, pa um a, lopina Pathian chang hen la. Program hi dan a khan khat ka zep ka gen khial ahi kha chu tunin gen ing ka ti. Pathian kiang in kipâk thu genna nei dingin kisingsa hitin. Chuleh mabâk ei le Pathian nasep chu tampi nei nalai a, ziate inle Pathian in ei puihoi theina dingin Pathian khut ah kikolsak hitin. Zia tiang ah ei puina ziak ah Pathian kiang kipâk thu genna hi bawl un, leader pa hun masang in nei ding kisingsa hitin. Tuni a i program mat lona pen tak chu ahileh, zia hi ahi, tam masate'n le mu la ten a, tam takte'n mu ding ka gingcha. Zia hi pa um ma ma ing a, a frame hi chu chu chuam hitaleh, ti gual ah, ei Manipur area sung ah ti gual ah chanvo, chanmun poimaw tak mai, chuleh thupi ma ma ing i chan thei hi Pathian jal leh choir memberte haw chuleh conductorte, convenerte puihualna jal ahi. Pathian in i pauchapnateu leh i sepnate haw ei lawtinna i hette ti gual tiang ah kipâkmante dong thei hiu a. Ziak a chun kipâk thu gen hitin, Manipur Area Choir hi best choir tu hi ahi, maban a le hi to zel hi kinepna hi bawk a. Tu'hin, pauchapna het ding dang gen sese lo in, i bawn in pauchap khawmna, Pathian kiang kipâk thu genna nei ding kisa hitin. Chuleh mabâk ah hun tamtakte haw i nei nalai a, i dam sung ah Pathian nasêm ding hina hin Pathian puihuaina i chan theina dingin Pathian khut ah kikolsak khawm in, tu'hin i umna mun chiat un theidan chiat in Pathian kiang kipâk thu genna pauchapna nei tai tiu. Leader, thugenna nei dingin. Pathian thu thiangtho ngaithai tiu. Korinth khat bung 13, chang 1. Korinth khat bung 13 chang 1, Pathian thu ngaithai tiu. Mihingte leh vansawlchâkte pau in thu gen maleh, hepina ka neilo chun, dâk gi a hem, vaikhut bet gi a hem gual bep ka hi. A thusimte Lalpa'n malsawm hen la. Tuzan hun ah hian gen ding ka hau khawp mai a, in, thugen, thusawi awm tak tak hi tam tam in ka hria a. Convenerte pahnihte hian thusawina hunte hian hmang sela sawi tur hi an nei tam viau in kan ring a. Thil, hemi award kher lo ah pawh rawngbawlna, nungthilna te pawh nei, an nei duh mai thei a, an sawi chhuak sela, ni pawh lung te pawh leng ve thei in a rinawm a. Tin, hei, term hlui mêl te han hmu a, lung a leng thar leh khawp mai a. 2018 maw i zin kha Aizawl a, ka um program, Thanksgiving program a ni bawk a, an kul lutuk a, tu tak hi zalen deu in um ang u, nui deu reng ang u. Mêlte hi a kul lutuk a, tu lo a pawh khan nui la poi lo ti la. Kum 2018 a khan Aizawl kha moderator, AS masapa, Reverend C. Zorammawi malâkna khan i kan zin a, a nuam khop mai a. Choir masate ne haw khan bawna nasa tak an nei a, kan inpawt ta lutuk a maw te ka ti a, nung ah chun Aizawl hun ni vei kan inmu a, Aizawl ah hun ni kan inmu a, conductor hi kan dawrpui kan thleng kha, ka nu leh ka pa hian min lo hmuak a, dawrpui ah khan lo um a, conductor pa Robert an mu kha keima maw ti, Robert a kha boi a, Robert a kha kipak khop in ka thei a, ama ka mu an ti kha, hun limawm tak kan hmang a, nang degree ti tak a chu sei lo mai la, mai thei khop mai ti kha, ka sei lai chu ni a, la, kan zaikhawmnate, Aizawl a kan zaikhawmnate, tin Synod khawmpi pawh khan in kochuam, ka kochuam lam ah khan in kan sawm a, khatiang kha zaipawl dik tak chu ni ten ti a, a then kha chuan in, ka mun thi ding mai ten ti a, khan in ka sa thiam khan ti khop mai a, a lo nuam ve ve mai ni, a zirtirtu pawh ka ni lo a, hruaitu pawh ka ni lo a, mahse, a enkawltute zing a mi lo ni chuan lo nuam ve ve veng mai a. Khatiang kha Pathian malsawmna tam tak an dong a, choir masate, choir masate kan focus deu hlek ang a, tu tak hi, anni zar a award dong hi kan ni bawk a, Pathian in mal a sawm a, phu lo a hin ti pawh ka ring a. A ziak chu a thiam leh a thei nei thiam ber ber leh a fel ber ber leh a la sa thiam ber ber te ni lo a ni ti kha chu kan hriatsa vek a ni a. Amaherawhchu Pathian in a hman hi chuan in Pathian hin sâng tak ah min dah duh ṭhin a ni. Pathian in min hman duh chuan min hmang mai ṭhin a. Ringlote pawh hi Pathian chuan in a hman duh chuan in a ti tling mai a. Thiangtho lote pawh hi a hman duh chuan a ti thianghlim mai a. Khatiang kha, khatiang Pathian kha ni avangin, Pathian hian sâng tak a min dah a duh a, amaherawhchu chapo hi phal lo thung a. Sâng tak a min dah a duh, mahse chapo phal lo ti kha a thar a kan hriat nawn lai ṭha in ka hria a. Manipur area choir te, VAA, Vaiphei Artist Association maw, best choir a pe thei hi a lawmawm hle in kan hria a. A choir bul pat dante, haksatna thuak dante, a mi masate sepgim dante, a buaina chuam chuam a thuakte chuan a fak awm khop in kan hria a. Buai chung chung in, chang chuan in, an le ne man lo chang le nei mai thei a. Tin, sungkua buai chung chung a la zil ngai chang te pawh mai thei. Tin, gilkial tak ah la zil hun, nêkhawlna taisan ngai chang le pawh mai thei a. Tin, en thleng a, âktui pakhat hin lo a, gim tak in ngai zir a, vaithum changman tite in ei tin dek ti kan hria a, in ti sen te, mahse complain ri um ngai lo a, a ti a khan kan fak khop mai chu a, chang leh kâl khat ah nih vei, thum vei zil chang le um a, khawvawt nuai ah te, guazu nuai ah te, sungkua buaina leh mimal buaina tam tak nei chungin la zir in kan kal khawm ṭhin a. Sacrifice tur kha tam viau in kan ring a. Chuang ah chuan in Pathian mal a sawm a, chuang kan inpêknate chu Pathian mal a sawm a, he award hi kan dong thei ding ka hria. He award dong tum vang hrim hrim a la zil conductor seng khan kan ni lo va. Pathian tan thei tawp kan suah a, Pathian min chawimawi a ni ti hi ka mu dan a ni a. MSC choir, MSC choir ka ti, MSC te chung ah lawmthu ka sawi a, Pathian hnen ah pawh lawmthu ka sawi a ni. Chuti rual chuan in, zia award ah hin kan duh tawk mai ang ti ka hlau khawp mai a. Award kan dong ta tho, zil ngai tawh lo kan ti ti ka hlau a. Hei hi kan first step ni se ka duh khawp mai. Kan first step ni se la. Hei hi thei tawp suah a, kan ti sunzawm zel, Pathian nasepna, Pathian rawngbawlna thei tawp suah zel kha a poimaw in ka hria. Thil, ken VA award hi ka ngainêp lam sawi tum ka ni lo a, a ropui lona lam sawi tum ka ni lo a. Amaherawhchu, ti zawng hian han sawi chuan, a chhungkua ten min zaithiam em a award kan pe chu tina ang deu ni a, zia chu Vaiphei chhung kha a ni a. Chu ai chuan hemi zia sâng ah, sâng zawk hi kan aim a poimaw. A Manipur pumpui, a ni lo leh a North East, a ni lo leh a India, a ni lo pawn khawvel, khawvel pawh lam tiang in, an bei hi poimaw ni. Ka um a sawi tum tak a chu, ka gen um ve tak chu tu sâng a lian zawk hi kan tum a poimaw ni. Tuna hin kan duh tawk mai ang ti ka hlau a. Tuna a lian zawk, sâng zawk hi bei turin kan fuih cheu a. Mi pakhat chanchin ka sawi meh kilawm lo ti mai thei a. Mark Calloway chanchin interview-na ka en a, a pian thak dan te. Tunge Mark Calloway ti chu WWE ah The Undertaker kha ni a. Choir puina Undertaker va pian thei chu thil kilawm lo tak a ni mai thei a. A pian thak dan, Pathian a mu dan a sawi a, a ngainuam khawp mai a. A gen ka hiat zing chu, a neu lai pat a nu leh pa ten Pathian thu an hril ṭhin a, Pathian chu ka he ti, le Pathian hi ka nei ngai lo a ti ni. Pathian nen hin relationship kan nei ngai lo, Pathian chu ka hria, mahse Pathian hi nen hin relationship hi kan nei ngai lo a ti ni. Chulai chu ka rilru a um reng a, kan rawngbawlna hin Pathian chu hriat thei khawp mai. Pathian chu kan hria ni. Mahse, Pathian nena inneina tak tak, Pathian neina tak tak hi kan nei ti lai hi kan inzawkna ngai tur poimaw tak mai a. Helai The Undertaker chanchin kan sawi chu, la pawl ah hin a thu leh a kaite, instrument te, sound track te a poimaw khawp mai a. Mahse hei ai poimaw zawk chu a satute hi kan poimaw zawk in ka hria. A satu mihringte hi kan poimaw in ka hria. Sound track te chu a hoilo chuan thak kan siam leh mai thei a, a hla pawh hi chu a hoilo ka ti chuan a dang kan hmang leh mai thei a. A kai pawh, a kai dang dang pawh tam a, khatiang khan a kai te chu poimaw a ni. Amaherawhchu chuti rual chuan a satute hi kan poimaw a, Pathian nen hian relationship ṭha hi kan nei em, Pathian nei, Pathian hi kan nei em, Thlarau Thianghlim hi kan nei em ti hi kan inzawkna reng tur niin ka hria. Zia pawl ah chuan chu poimaw ber niin ka hria. Mark Calloway The Undertaker ang khan Pathian chu hriat thei a, Bible knowledge le nei hoi ma ma mai thei ni, mahse Pathian hi nei lo, a nei lo thei tak mai lai hi. Chulai chu Pathian kan nei lo a, Thlarau Thianghlim neitu kan nih loh chuanin kan hla sak hian awmzia a nei lo ṭhin a, kan hla sak hianin, kan hla sak hi a nung thei lo, hing thei lo a ni. Mi thinlungah hla siam thei lo a ni. Kan hla sakah hian mi an piangthar ngai lo. Pathian ropuina dingin i ti a, Pathian fakna dingin, Pathian chawihawina dingin kim takin hla kan zir a, an ngawl ten hla kan zir a. Hileh le, Thlarau Thianghlim pang lohna ni chun Pathian bil ah chun bengchheng mai a ni. Joel a, zawlnei Joel a bu ah pawh kan mu kha. A ziak chu mani ropuina, mani intarlanna, chapona'n kan hmang duh ṭhin a ni. Hei hi ni Pathian neilotu in Pathian a fak dan chu. Thlarau Thianghlim neilotu in Pathian a fak dan chu. Mani inchawimawina'n Pathian a fak a, mani ropuina'n Pathian a fak a ni. Pathian in min duh chu tunah chun sâng tak ah hin min dah a duh a. Mahse sâng tak ah kan um theihna'n chun kan rilru hi hniam tak ah kan um a ngai. Sâng tak ah Pathian in min dah thei a ni. Mahse chapo phal lo a ni. Ti hi, zain ah hian he award kan dawn zan ah hin chu ka sei duh tak a ni. Tin, Pathian neitu, Thlarau Thianghlim neitu, Pathian fak ah chun an zai that deuh chun Pathian ropuina a hlan a, an zai chiat deuh pawn Pathian ropuina a hlan a. Tin, Pathian a vâk a, a tuarna hrang hrang kha tuarna a ngai lo. Pathian a vâng a, a na ngawlte kha tuarna chun ani chun a ngai lo. Pathian ziak a, Pathian a vâng a, ruahsur nuai a a taina kha tuarna a ngai ve lo. Pathian neitu chu Pathian a vâng a tuar thei a um kha lawm zawk a ni. Chu chu sawlchâk Paul in a sawi tak chu, tirko Paul in a sawi tak chu. Pathian neitu nun ah chuan tuarna hi tuarna a ni ve lo a. Tuarna chuan Pathian hriatchian leh zual a tum zawk a ni. Tuarna aṭangin, a tuarna hmang chuan Pathian hriatchian leh zualna kha nei a tum zawk a ni. Sawlchâk Paul a chuan, vansawlchâk ṭawngin thu sawi mah ila, hmangaihna ka nei si lo chun ri bengchheng mai mai a ni, a ti. Pathian neilotu fakna hla chu vansawlchâk ho pau pawh ni sela, a khawvel pau nal pen pawh ni sela, hepina tak tak a um lo ziakin Pathian mitmu ah chun gimtui, Pathian ah chun gimtui a ni thei lo a ni. Pathian nei a, ama faktu chuan Pathian leh mihring midang hepina tak tak a nei a, an hla sak ah chuan thiltihtheihna a um a, a ngaithlatute tan malsawmna a nei a, Pathian ropui zia an muhna lo ni thei a ni. Chuvang chuan Pathian a satute hi i kisensakna hi a poimaw. Thiam takin hla kan zir. Tui rual chun keimahni a satute hi kan inbuatsaih hi a poimaw khawp a ni ti hi kan hriat tel zel a poimaw in ka hria a. Pathian neitu, Thlarau Thianghlim neitu kan nih chuan, chu Thlarau Thianghlim neitu chuan hepina tak tak an nei a, chu hepina avang chuanin a hla sak ah chuan thiltihtheihna a um a, ngaithlatute tan, ngaitute tan malsawmna a nei a, Pathian ropui zia a tarlanna a lo ni ṭhin a ni. Chuvang chuan zain ah hian a hluite hem, a thakte hem, a hluite hem, ngai hung khawm zosia hian kan hriat tur chu Pathian ropuina, Pathian neitu, Pathian hretu mai ni lo a, Pathian neitu, Pathian nena relationship neitu kan ni hi a poimaw a ni. Zai hin MSC te Pathian hretu mai ni lo a, Pathian neitu ni chung zel a, ama fakna hla sa zel turin duhsakna ka hlan chiu ni e. Thu kan sawi ta, Lalpa'n kan za tan malsawm se. Pauchapna nei hi. Lalpa Pathian min hmangaitu, zain ah hianin nangma hnen a lawmthu sawina program kan siam hi nangin mal min sawmsak la. Hilai a kalkhawmte hian Lalpa malsawmna, thlarau lam malsawmna kan dawnna ni theihna, khawngai takin Lalpa kan program ah hian nang lo tel ka che. Tuna Lalpa kan sawi tak ang khan Lalpa nangma hretu mai ni lo a, nangma mi hriat, Lalpa nangma neitu, nangma nena lengdun ringtu kan ni theihna'n khawngai takin Lalpa nang min pui la. Kan fakna hla sakte, Kan fakna hla inbuatsaihte hi Lalpa, nangma hnenah hian rimtui no thleng chho ṭhin sela kan duh khawp mai a. Khawngaih takin Lalpa, a satute hi thlarauin Lalpa min chhung khan le la. Lalpa, min fang chhuak la, keimahni a Lalpa paih ngai awm zawng zawng hi min paihsak la. Thlarau chhun khat kan ngaihna lai Lalpa min chhung khat le che. Zaninah hian award, VAA Award, Best Choir Award min pek avang pawhin lawmthu kan sawi a. He award hi Lalpa kan phu lo hle a ni. Lalpa, i hnenah lawmthu sawi chungin he award piah lamah hian Lalpa aia sang zawk en zel thei turin Lalpa kan inbuatsaihna te nang lo tel zel turin kan sawm thar leh a che. Nung taka Lalpa nangma rawngbawltu kan ni zel theih nan mahni theuh hi Lalpa nangin Thlarau Thianghlimin min tichak thar leh la, kan hnenah Thlarauin lo cheng leh a che. Kan program te kut ah hlan chung zelin, ei hmangai min chhandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan dil e. Amen. Ka um a, thuchah poimaw tak mai i del ka tin ngaitha zo a. Tu'hin Pathian chawihoina la ngaitha zawm ding kisa i tin. Zia masang ah chun VAA hi tu chung a hi award hi a masa pen hi in pe hi. Bang gual a judge chu bangzat competitor um ahi hi. Het hi mi poimaw ka vak sa ui a. Zia hi conductor in hung gen piak intin, zaw phat leh la sak le sudok kit ngal dingin i vak kihetsak hen la, tun ama hung pe tai. A judge dan hi, ti, eu chu mi kochuam, a chila Vaiphei sung ah chu kochuam lian pen ti zik u khan, a lian pen pen te la kila i ui ti kha ngaidan um thei zik khan, a judge dan hi nia kha gen ding ka ti. Best choir ah khan, nominee, tia a teng kum lak u khan panga a teng lak u, Manipur Area Choir ahi, Yosi Central Choir ahi, S. Kotling Pastor Bial Choir ahi, Saipum ahi ua, chuleh pakhat kha, Jubilee kochuam la pawlte hi u. Ti gual a khan album pi ting a la siamte maw, a pat kha et u hi. Zia a judge te chu ahileh, ei sung ah kuama pang lo, Vaiphei te a judge a pang um lo. Nam dang, kochuam dang ah Central Choir conductor te ti le a judge sak u hi. Ei sung ah judge kha pang lo ahi ti kha vak he leu in, neukhat i ngaithiam theina ding un. Ei sung ah kuama judge pang lo, nam dang, Thadou te, Mizo te, Hmar te, Paite te ti khan maw, nam dang dang a judge sak u hi ti chu ka vak gen, i pha le hun nei piak tai thu pa. a Pathian chawihoina hun mai te haw, tang kha ka ten le sak ding ti tau a. Ken Covid ziak a khan la le zil duk dak theilo, launa ngawn a kidim ei ziakin hung sa dok pua diam aw ka ti hi. Ahinla, khel lam in, ti ma ma ing u, Pathian lopina i pi. Tu'hin Pathian chawihoina la sakhawm ding i hiu a, i veng keu in lim tak in sa i tem zia hi, choir te la sakna ding kisuang hilo hi, lam tul ding kisuang ahi ti kha, i he i tin a, padam pui tin a, tu tawh, la hi doi tel um leh le tel to i tin, AS te haw le, coordinator hi, leader te haw le doi um leh tel to i tin. Ahi thei ahileh, la pawl a la kizil ta te haw bang kha i sak gual thei ding um leh le, kisakhawm nei nei leh, thanop a um a. Area choir chau in a sa en le va kisa nuam ve tho hi, kihe tho. Du du in ka kiging cha. Hallelujah chorus te bang kha le hoi tak in, lem khawm le hoi. Ei thanop chi tak ahi. Hallelujah chorus te bang hoi tak in. Conductor lamte khan, puitu lamte khan, ei tep tep piak un la. Ken sa i tin. Chuleh, Lamka hi dap ding a ka ging cha, hile a lum thei ti pen ka hung kivan le sa ka sa. Ei va i chut dan hi dap sa ma ma i bang kit u. Ei chu sa sa ti hi. Neukhat, lauthawng lo deu in um i tin a. AS pa'n le hung pek pua'n tin, coordinator hung pek pua'n a. Leader pa le, a let te ma bangma hung gen lo di. Te a neu pen in ka hung gilo pen ding chi chu lo hung ti tu. Kipadam pui tin un tu'hin Pathian chawihoina la sakhawm ding kisai tin lim tak in, a nuam thei pen in, sakhawm ding kisai tin tu la puitute haw'n la hung puipi kin tin un chuleh la tel nuam um mai le le tel i tin. Dan leh poimaw hileh lai le thugenna hun te um thei le le, chule sim kawm thei ko hi, hile le, i tup pen chu Pathian in zia tiang ei puina ziak ah ama pâk a chawi, Pathian pâk la sakhawm ding i hiu a. Ka hin la sa thiam ngen i hiu, theitawp sua in, sakhawm kit ti chu i va kichialna in la tu'hin, Pathian pâkna chu sa i tin, a ding thei thei ding i tin, a ding, a lam thei thei le lam i tin sa i tin, i kang kingak tu kha chu, Vaifite chawn dan ahi, khat in hung pat lo leh, evangelist pu hung pat, zia ngak ti bang kha chu bawl dai tin, nangte le pat thei tu e, convener te haw kha le hung lam lo le le kho pu. Tu'hin Pathian chawihoina la sakhawmna chu pan lo khan. Na Lalpa Pathian dan ah compose ka sai ti ua leh. deu deu ah, a lawmum ka ti em em a, ka rilru ah a lian a. Nichin a kan leader in a sawi ang deuh khan, in nun, zaipawl member in in hun in sacrifice a, in problem hrang hrangte paltlang in hun in mang a. Tiang chuan vawiin ah hian a tehna te emaw, a khawi chin nge huap tih lam ka ngaihtuah lo. Lawmman pakhatna dawng thei hrim hrim a in awm hi ka chhuang a, ka rilru a lawm em masa ni. Tin, mani in sawi ta inla, ka tangval lai pawhin Student Christian Movement of India ti ah hian, North East ah hian, hemi Student Christian Movement of India, SCMI in India ram pum ah Bangalore ah Jubilee kum 75-na Jubilee a lawm khan, Jubilee Messenger zaipawl in kan kal a. India hmarchhak, North East India a Christian College hrang hrang aṭang a zai tur member thlang khawm a hang kan kal a, India ram kan fang a. Chu chu ka experience kan share ve mai mai cheu ni chu. Zaipawl ah ka tui ṭhin ti lai kha kan sawi duh a. Amaherawhchu thingtlang kil ah te pastor in ka awm a, a chang in Vairam ah te ka awm a, zaipawl zaithiam ho rual a hetiang ah hlim tak a fellowship han nei thei te hi ka rilru in ka châk em em ṭhin a ni a. Kan committee ah pawh OB meeting ah khan, CKKP OB meeting ah khan ka rawt tawp mai a. Tuna a term thar a awmte tan pawh hmasawnna ni tho ang, a luite nen pawh inpawlna ṭha ni tho ang tih rilru nei in ti hian kan han rawt a. Tin, sum leh pai zan in senso hi chu office in kan sponsor dawn kan ti a. Tiang khan memberte pawh phur takin hei kan KKP hotute nen kan han kal tlang hi a lawmum ka ti a, lawm thu kan sawi leh duh a. Tin, hetiang a hun ṭha nei hi nangni pawh in nei khat ve tho ang. Mani branch ah chuan a nawlpui in a nei a, kan chhangchhe deuh lek a dik tak chuan. Hetia a zaithiam MAC member ni phak chin a lui emaw thar emaw kan kal khawm a, hetiang hun hi nidang ah kan nei ngai lo a ni leh nghal a. Free deuh a kan zai hi a khat a ni. Nidang ah chuan la kan zir a, solfa te kan zir a, a chang chuan burden zawng in phurrit zawngte pawn a awm a. Zai chu kan thiam sa, mawi tak a Pathian kan chawimawina hun tur a ni avangin, hetiang hun hi engtik ah nge kan nei leh ang tih pawh a hriat lo va. Chuvangin kan aw mawi nei zawng zawng hi thei tawp in zai ila Pathian i fak ang u. Zan in hi âng tak in i hmang ang u tih hi ka sawi duh a. Kan area choir member, term hmasa mite zawng zawng lawmman dawng khawp a in awm hi kan chhuang che u. Tun term kal mek a mite pawh hi a hun a la rei lo. Lockdown avangin la pawh in zir tlem. Mahse, in thiam leh em em tawh mai te pawh hi Pathian ropuina a ni a. Zan in a i zai te pawh hi, a term hmasa pawh practice na pawh awm lo in han zai leh tawp mai a nia. In chhuan a um ka ti a, la mawi em em. Tuna a thar pawh practice na hun an la nei tlem. Mahse, an mawi leh em em. Hengte hi Pathian ropuina, kohhran ropuina a ni a, lawmthu ka sawi a. Tin, mi tling lo, mahni mi mal mal en chuan mi tling lo leh mi chak lo te kan ni. Solo turin ko dawn ila, a thiam lo deuh deuh te pawh kan ni mai thei ni. Mahse, hetia huho a Pathian in min ko a, kan ṭan hona zar ah hlim tak a kan zai thei te, mawi tak a kan zai thei te hi a lawmum ka ti a. Nichin a kan sak tak pakhat kha a rem chuan ka thlang leh ang a. I tin lo leh fel lona he mil in, hepina sêm a ei teltu, kumtuang tiang ah pâk leh chawihawi zel hi i ko un Lalpa'n a ngah tai. 438. He la hi ka duh em em mai a, keima chu ka tling lo. Mahse, Pathian kohhran ho pungkhawm ho zing ah hian midangte thawhhona, hemi, midangte nena kan thawhhona zar ah hian Pathian in mi tling ah min puang ve ṭhin. Kan tling lo chung chung in min hmang duh te hi lawmthu sawi ila. Zain ah kan zaite pawh hi i ban pawh phar mai ang u. Pathian fak in amen, hallelujah ti kan duh pawh in kan ti mai. Pathian ropuina turin tun ang hun ṭha hi kan nei khat tawh khawp ang ti kha kan sawi ngal duh a ni chu. Ka kihak zo tho ding ka gingchan, ngak ngawn vek, ngak ngawn vek ti ua, ei tawh conductor pu, leader pa le tangval le maw. Convener pa hile, tangval lai hi zan sawk chak zo ding ka gingcha. Coordinator hun pe zom nalai ing ka tin. Chapate le pan lam te lim tak in sa khawm i tin. Nan tak ei le, puitu lam ate, committee member lam ate khan le gen nop nei le le, gen nop hung hong i tin. Coordinator hun chau. Kipak e, puitu in thugenna hun ei ti. Thugen ti ah thil tak le va gen ding pu ka tin, ken le la khat ka tel ut a. Hi chu, dan le ka tel masa kai sa zaw tak u leh a ban a ding ka hung tel ut a. 324na, Zaw theilo hin ka nei, Lal Jesu ei piak kha. Hepina in thiangtho zo zel ding na ti kha a ban a dingin ka tel ut a. Ka kipak tak zet a, la mêl haw le hoi thei ka sa, nuam ka sa khop mai ti kha ka va gen hileh phan e. Coordinator pa gen chu ken le ka support a. Nungakte le mêl hoi, tangvalte le mêl hoi. Le le sawt tak tak tangval le um zel a. President ni ta mu in chi dan lo deu i to ka ti. Zi le nei va ti cha len tampi pi nei. Mo ngak tho in, to gen sau de hi la, ngak tho lo men, bo in bo tho le men. Nang ti den hi. Le Pathian chu hoi ding ding hi tin a sa zel tin a, hile le, ding zo lo um le le, ho pi ding ding hi. ti kei chun, ka tina chu CKKP Choir hi kipat kha la kipang to tu chan ahi, a sung thu he dingin a la kium to pek a, Lalpa lem guat in ka ngai a, kipak khop mai a, ka lung a dam tak zet a. Tuzan hun a hin lungthim mumal le ka nei thei pua ziak chu, tu ka vak gen taksa gual khan, a kibul phu laite haw ka gel tak vung vung a. Kum 2014 a khan New Lamka General Conference mat ding ah, Mizoram Synod Choir te hung de hiu ti thu hiat ah, la pawl hung kigel chang dante haw ka vak ngaitua a. Lamka kochuam la zel ding khan pawsal a BS kha kei bep ka hi ti haw ka vak ngaitua le, ahileh zia hun a khan zia gual kha le hi, hun kha la chia to zel in, CKKP Choir hi lai pek a kipat hun la chia to zel in, tuni tak hun ah i hun mat ding ka vak ngaitua ahileh ka kipak khop mai a, lungthim mumal le ka nei thei gun pua, kam hi huai a ziak chu thil a la chia tasa hi gel lo theilo ahi. Zia tiang dinmun a i din theina thil a la chia tasa kha ngaitua veng veng a poimaw khop mai a. Aw khai, Lalpa'n zia gual ah i kochuam a pui a, pastorte haw pui a, AS te haw hung pui to pek a, zia ban ah chun kochuam mipite zia gual hi ei pui to a, ei i nam sung a ding ah, i gam sung a ding ah la pawl thiam zia za lak lai hi doitelna kichang a, doitelna ti leng Lalpa lemguatna i kichang a, zia gual ah Lalpa lemguatna ah ama i pâkna lawmman i sâng hi lopi ka sa khop mai a, lunggil tak mai in ka kipâk khop mai a. Zia na chung ah chun lungpi ding tak mai la ei lenkoltu, i kochuam puitute haw, i pastorte haw hi, i AS te haw hi, chuleh Central Committee te haw hi, a la tam a la bei tasate, tuate haw chung ah hin ka kipâk khop mai a, chuleh ka muang khop mai a, ka suang khop mai ti hi ka vak gen nuam a. Chun tu leh tu ziang dinmun ah area choirte haw hi ka vak ngaitua, tu la la hung sak kha, bangti gen de, a la thiam talua a, thiam talua chu bangti ko se hial chawm diam, thiam talua lua, thiam talua lua ahi a. Khatvei kingaipatna hi, award hawm ni khan chu la sa a, zia kha a mun ahi khu en chu, i chan tawk ah khan TV em phone em kha i la thil hi. Tu chu la nung lam a thil mai mai na, la ma lam u le kimu eng a, la thiam khop mai u. Ka vak ngaitua ahileh, Pathian chawihoi ah ama â ding ah gimum ah kipete hi chu lei lam hin le malsawmna dong ahiu ti hi ka mu chian khop mai a. Lei lam ah kipâkman hile a chate â ding Pathian in it lo ahi. Zia chu ahileh van gam hin le van go â ding le Lalpa hin a chate in a it puai. Zia chu ahileh le kipâkman mai mu hin a hun tawk ahi pua. Mu to zel ding leh van khawpi a kipâkman mu suak ding ahi'n, area choirte haw leh tu zan hung taikhawmte haw zosia i vak kichial hi e. Ka kipâk e, chan chung gen ing ka. Din lo ding ti hi, hilele, convener i ti diam, sa tuai hung din le, lung i suhel ma ma mai a. Ama gen dan gual in CKKP Choir ah khan bul pantute a la kihi bâk in, 2016-18 a khan a hung kizom kit a. Tuni hin Manipur area choirte mêl ka hung mu leh kisuanpi um ka hung sa khop mai a. La mêl vet leh nidang gual kha i ta pua. La mêl le a hoi thei ma ma mai a, ti mai ka tin. Nidang kha chu mêl leh puam kha le kian talo, bin ken le kian lo, a masa tua, tangval sa bawl le gen gual a khan, thing um lo ngal gu kimang ti dan deu a, i pick up thaw mai. Khuti gual tuk ah khan, a la kisuffer i ti din, a la ki um a. Tuni ta hun a hin, choir ta masate panlâkna in, lawtinna nasa tak mai i chang a, i chang gual lo ti mai tin. Pathian lungsiatna jal in, tu tiang ah hin, ta masa chi ta khan, Synod khawmpite ahiloleh mun chuam chuam in, conductor pat le i ngai a, Pathian chawihoina la sa kalsuante haw, mun chuam chuam ate haw, gam dang ah, i va kalsuan thei vek a. Maban hinle, i state bep gen lo ah, foreign gam ah le kalsuan ding dinmun in le kinei hitin, Pathian in lem a ti a, Pathian in ei pui zel chun, zia ding ah chun le tu hun ah, memberte haw in le pan nasa tak mai ah i lâk kul poimaw sa. Chun, choir memberte â ding ah, Kikhawlna thu tam tam ni ka vak gen nuam nalai a, la mêl uh et in, kisunpi um ka ti bâk khan, ka hung buang thei khop mai a, i khawmpi, i ti diam, Sedaw a lim pakhat la hi ziak u hin, choir member mai mai kei ti kha lungthim la put lo u, nasa tak mai ah pan la lâk u ka doi a. Pan la ti chu a Pathian chawihoina lam la sakna bep hilo ah, i nungchangte ahiloleh i khanchangte haw na tiang ah le mite etton thei ding ah pan i lâk hi tu leh poimaw ka sa chun, zia leh pawsal neina kawng ah le i tâng sukna na na hi chu biakin hawng ah i nei tâk ahileh le pang theng i tin, ahinla, mun dang ah i ti diam, kochuam pau ah mun dang ah neilo ham ah, ei go ding ah, gut ding ah hung kisa a um u leh le a la paw tha ding di, a la boxing mai di, zia gual tuk ah chu la pang u ngai ka sa. Khuti lau ka tina lam hilo in, khawvel a um hi ziakin mihing hi a lo thei lo thil tu thei, i dinmun ah tung thei hi ziakin, zia haw chu choir memberte haw ka vak le leh, tun tak ni sakte haw kha le a hoi a, a thiam khop mai u, la zil lam u le, la zil lam u le kihe kha lo a, zia gual ah Pathian chawihoina late haw, haw su thei lam um zing u kha lopi ka sa khop mai a, kipâk thu tam tam ni ka gen nuam ziak ka um ding ahi lo e. Maw, hi si chu, ke pui thu lam ah pat ah, koi tin, pau ma, a upa sate'n mêl hoi hung sa thei u, tangvalte chu gen pua na u chu, upa sate'n hoi sak a ti kha hoi hi tina hi mai a, kha chu hechian un lang. Chuleh a vai, a tawpna pen hung kivaithâkna kha hileh chu, mêl hoi talo kha mawk man thei lei u, ding khan kiveng un ti kha vaithâkna poimaw tak ahi. Tawle tak ah kigenna, Pathian nasepna kawng ah hin kigual a Setan in thil tamtakte a sêm nuam sek a, zia kha, khamlai sung in tawp ah kigen thiam ah, i sepna kha het a poimaw ti kha ka va gen bei intin, ken kam khat chau va gen bei ing ka tin ka doi ma ma chu hileh, pastor masa lamte khat in ei la gen khat, kikhawm, biakin pawlam kikhawmte ti nai aw. Kikhawm ah chu chi hile le biakin sung kikhawm lo. Biakin pawlam ah kikhawmte'n le amau choirte kha a lo leh, i tak bial a lo leh, i tak area choirte khan la sa de tai ti leh, kikhawm peilote'n le biakin lam a del ua la sak va ngai u, a sak zaw pawl kit ui ti kha. Zia gual tuk ah ngaisan thei ding khop ah kha, ma long lâk zel ding hi ka va doisak a. Zia ding ah khan theitawp sui tin, mihing hatna chun a kizo pua hile le, Pathian puihuaina ngai a, Pathian kikolsak kawm in, mite ngaisan leh mite lungkhoi thei ding khop ah, Pathian pâkna la hung sak daw ding kha, lametna le hi, kidoisakna le hi ting chu ka gen be hintin, Pathian chawihoina la na la kha hung kitel kha, um in sai tin, zawphat le, i bawn in dingin, pakhat sa zom kit i tin, zawphat chuleh, coordinator in hun khâknau, chawmna i nei piak intin, chu tuni hun ah i program chaina hi ding ahi. Tel thi, track le um hilo maw. Ta, chu den nalai ding i khiatsak pen la, den ding poimaw tin, kha, pon ta bang, tuin chu kumin dan a lam kitel kha sai tin. Zia phat chuleh i bawn in dingin Hallelujah chorus kha, hun u tawpna ni le hi dan ding Pathian chawihoina sai tin, zia phat leh chaina, pauchapna, coordinator in hi. Dan a la phat u leh, nêk thei nêk masang in, in kilâkna a ka bawk thei ding in haw. Le, Pathian kiang kipâk thu gen pauchapna. Hallelujah. Hallelujah, Lalpa. La maljawlna lopi tak mai ka chung un la bûksak a. Khanglaite'n aw mawi tak ah la min a chawihoi ding man tam ka sau. Nang in awte lei pia, nangma chawihoina ding ka taksau, ka hinnateu nangma'n la lopina'n hung mangcha zel inla, tunung leh le la kochuam hin nang â ding ah na lopi zaw ka sep theina ding ua, ka khanglaiteu lak ah la Thagau Thiangtho nasepna hung sunzawm kit lechin tin ka hung chial uhi. Tun tak hun ah ka kipâk ziak ua ka kimu khopnau hin nangma lopina chang inla, tunung leh le la lopina mêl mu zel thei ding ka mit uh ei sukvak piak ding le ka don uhi. chiat u dam tak ah ei puitu a, nang â ding ah ginum ah sêm ah, zaw theilo hin mantam tawh kamau ei puitu. Ka nêk ka dawn un le nang in lopina chang a, bangkim ah kamau ei pui zel ding la khut ah kibûksak in ka hukdampa